Opodoŋo nes abu itwasa ailipasine nu Epaska kalo aitoron ikiliok lu inyikokinitos arida aŋor kec, kobala ebe erai ŋin aisonyaikit. Let us take care of our children. Darata idwe wok. Let us also take care of our spouses. Darata akoŋor ka ikiliok da. I am tired of hearing that men are still beating their wives. Pasa ŋa epupe erokos ikiliok iumaete akes eŋor. This barbaric act must stop. Sili noi tuogo aswamisio narono ŋin. It's bad. Rono adepar. Konye mam abu ojalak aŋor da nu iketakina kwes. Also want to ask women to respect their husbands. Akoto be niŋore da aŋor okwe. I know. Ikus ikiliok. There are also women who are terrible in character. Ja aŋor na esiran, esiran tomo. And the man cannot endure, will end up slapping you or kicking you. Please enjoy having your husband. Enjoy caring for him. For us who are your clergy, who are your pastors, there are many women who come to us and they are saying, "Pray for me. I also want to get married." Now for you, you are married and you are playing around with a gift in your hand. Please wake up. Ailipasinei nu ajaikina minista na icorin kora memba na parliament na aŋor ko Serere District, Hellen Adoa, nes abu ilipia idwe lu Pesur lu kwana ejaasi toma ayeŋ, arokor inapene lu ejokak tetere itopolonit ikalia kec lu eŋaren ejok. Aketepedo da ilodo town, kede ipale lu esuitos bala elaŋir amor na epikakitai kwap. Olotot aswam aiŋarakin iworiak. Then tu apesur, ekoto ŋa apesur, naarai kwana ijai kwana aso kwape Alupo, Adoa, Luaŋai. When any girl in Teso messes, emorioto niso. Sakoto ŋa apesur iyeŋete onapete ejok. You can still be dressed well and a man can see you. Sakoto ŋa esi ijaas ayeŋ, merai itapas aŋor kede ikes ikiliok. Abu da isumun ebe ejai apugan ekapakina aanyun ebe iwari ituŋa lu eterekinatar kede akiro nu eŋasit ko Kapelebyong, Katakwi ka Kumi. Neda abalar ŋes ebe kodumunitos kes atitiŋ naarai ejai apugan iswamai nu epedori kere ayaun aipuc ŋina. Yeah. Konye he has postponed it. Eraun kwana maybe early May and he wants to come and camp for 2 weeks. Konye before that, adaun aijulujul ber ajore, ide ejai amun, parasia adis nu atuboros, mam ber Karamoja itapasete noi, kotoma ejaikin yes amun ebe papa apugan. Apugan is in charge, mam ecamakini ituŋa bobo adolokin adoketait narono nakole. Mam inyakunete akusi ituko Karamoja, mam inyakunete akusi ituko Kapelebyong, inapakinos mam ikerunete Abim, osalakisi, we are in charge, and we shall see that the peace you need, anu akoru keda adumun inyamat will be there. Bishop Odoŋo nesumunit aipejokin Kapelebyong, kanu aimor ican nepeka ituŋa lu atwakiasi luminan kec, kaŋun da lu emecitos toma okanisan, o mosques ka osomeroi. Abu da ilip Ikristayon aitwasam idoun kwana lu aboŋutu lu kanu akorikin inyamat lu epedorete aitiji eteŋei lu eŋanyit akonye. This rains and work. Tetere tosomait ituŋa idolo lu osodete aswam. I want to thank to Minister for expressing the commitment of government to offer security. Kote mana a minister, anu alimokin oni ainakina alosi naka apugan ayuan. Let's join our hands together to thank God for this commitment that Papa kisiede kakan musoma apugan ko Uganda. And we pray that continues to care. De lipete bi edak sose daron kone agu. We also want to thank God in a special way Kote male Edeke okone lo itekel that during this regime, ebe toma apugan ana, especially this current government, autekere apugan alolo, God has remembered Teso. For this is our season. Naarai na okupa. Let us use it well. Rosa mate jo. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.